Yang, jadi lukisannya bagus ya. Woi! Kenapa, Mas? Lu gila lu, mesum di tempat umum. Siapa yang mesum? Orang sama gini. मुस्कुराने की वजह तुम हो, गुनगुनाने की वजह तुम हो।